Je vais lire ces mots. Je suis un peu embarrassé. Mon Seigneur, ce que j'ai le plus désiré, je l'ai eu. Besogneux de nature, c'est à vous que j'ai laissé corps et désir. Il semble désormais que tout m'ait été repris, et je suis bien trop lâche pour m'indigner face à votre grandeur. Le contraire m'eût été de toute façon insupportable, et je suis bien trop difficile pour être impénitent. Je suis puni par où j'ai péché. Mon ultime prière serait que vous répartissiez équitablement les vestiges du désir aux êtres froids et comptables de la laideur sans cesse renouvelée du monde. Oui, Seigneur, votre beauté m'enseigna le mépris. Mieux, je fus capable de haine par dévotion à cet au-delà, à cette promesse. Quelle erreur! C'était ma voix et non la vôtre qui sonnait dans la chapelle. Mort, me voilà bien incapable. Je suis redevenu pauvre, je ne sais plus exister. Que vais-je rejoindre à présent? La vérité, voilà mon unique droit. Goûter au jaillissement cruel du vrai. Ai-je été sourd à vos mises en garde? Ce qui a été vu ne saurait être effacé. Pâle, j'attendais que vous me prêtiez la vie un jour de plus. Mais vous êtes en dehors de toute morale. Seigneur, vous m'avez fait à votre image, absolument libre, horrifié par toute bassesse angoissée qui conspire contre le mouvement irréductible, celui des astres. Les chiens qui mangent dans notre main, ce sont ceux-là qu'on abandonne. Je meurs écrivant ce testament à ceux qui encore respirent, et enfin me parvient votre parole dont je ne puis faire usage. Aux autres, je dis, soyez moins lâches que moi, soyez moins usés que moi, soyez moins souffrants que moi, soyez moins vivants que moi. Trouvez la rive. Non, mais c'est sûr que malgré tout, à présent, c'est comme ça. Moi, je suis vivant. Ça y est, la vieille rengaine. À présent, à présent, à présent. Changement de régime. Je t'avais élaboré. Je vous ai fait seigneur. Et dire que je vous croyais méchant, j'avais tout faux. Je m'excuse. Auprès de qui? De moi, désormais. On est méchant quand on tombe au mauvais endroit. Malchoir. Je vous plains d'être arrivé ici. Comment ne pas devenir amer quand notre passion est garrottée par un excès de lucidité? Mais c'est un luxe que de céder à l'amertume, au désespoir. Il faut se pourvoir de révolte, le désir d'à nouveau pouvoir se dire « je suis vivant » et être surpris par cette révélation qui jamais ne s'achève. La laideur vous donne raison provisoirement, c'est tout. Avons-nous vécu à la hauteur de nos promesses? Non. Heureusement, en voilà d'autres. Pour qui? Je ris secrètement de la ressemblance, de la trace. Malgré moi,
Malgré tout, je suis vivant. Je ne suis pas qu'un malentendu, pas seulement. Seigneur, j'étais en colère. Ne me voyais-tu pas lutter, me débattre? Seigneur, j'étais en colère. Je ne t'étais d'aucune aide. J'étais bien laid au fond. Mais je suis encore là, vivant. J'entonne cet ultime récit de moi, le manifeste du désir retrouvé, ma promesse à moi-même. Anonyme, ignoré par le miroir grossissant de ce petit monde, ces sommets inatteignables de la beauté exclusive. Je serais déjà oublié complètement, et pourtant, je serais moi-même, en dedans, au-delà. Et je me dirais qu'ailleurs, tout se prolonge, tout continue. Je serai comblé de l'inachèvement du monde, et cette vérité se noiera avec moi. Je suis vivant. J'avais commencé par la fin. If equal affection cannot be, let the more loving one be me.